Kita ini udah nggak muda lagi bro, tapi belum tua juga. Di umur kita sekarang bukan kurang usaha, cuma kadang kita kebanyakan ngeluh. Gue juga pernah ngerasa kurang terus, kerja capek, hasil segitu-gitu aja, sampai lupa gue masih dikasih napas tiap pagi. Bersyukur itu bukan saat hidup lagi enak bro, tapi karena lu sadar Tuhan belum selesai sama lu. Coba sesekali tarik napas, doa dikit aja, cuma buat nginget kalau kita masih dijagain.